quand je vois tous ces banquiers, ces traders, ces financiers qui affament toute la planète sans même lui laisser une miette, comme dindes aux marrons, farcis de tous leurs bifetons, à ces voleurs majuscules, j'aimerais foutre le feu au l'histoire qui mal y pense, mais j'y pense, ah oui. Oh, l'histoire qui mal y pense, mais j'y pense, ça le soir. Quand je vois ces politiciens, ces magouilleurs de grand chemin, qui nous jurent la main sur le cœur, qui ne pensent qu'à notre bonheur, je voudrais que leur discours, pour que rien ne soit perdu, soit écrit sans un détour, direct sur du papier. Oh, l'histoire qui mal y pense, mais j'y pense. Oh, l'histoire qui mal y pense, ça serait rudement bien torché, hein. Ça va de soi. À la lueur des candélabres s'épanouissait son teint macabre. Dans le tréfonds des catacombes brillaient ses yeux bleus d'outre-tombe. Elle m'avait donné rendez-vous, minuit précise, au 13e coup, sur un sofa, elle m'attendait, tissée de toile d'araignée. Autour de nous, les rats roucoulent et me flanquent la chair de poule. Elle me dit, approche-toi, viens t'allonger tout contre moi. Et maintenant, mon bel amant, angoisse-moi, angoisse-moi. Mais retire-t-on ce col roulé? Tu vois bien qu'il va nous gêner. Elle retrousse avec longueur, lentement sa lèvre supérieure. Maman, elle a de grandes dents. Aïe, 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 aïe. C'est pas propre, de merde, c'est pas propre, car je suis un fier chasseur. J'entends souvent dire aussi, le chasseur est un sportif infatigable, alors ça, c'est indéniable. Et même que des fois, à force, on va au-delà de nos forces. Tenez, je vous donne un exemple. Je rentre chez moi l'autre dimanche, vraiment très très fatigué. Il faut dire qu'on avait fait chez Nénès, chez Simone, chez Momo, et puis m'arrive donc, je pousse la porte du jardin, v'là-t-il pas qu'un marcassin se précipite dans mes jambes, mon violon réflexe papa. La femme se met à gueuler. C'était son petit dernier, mais je pouvais pas deviner. Avec son pyjama rayé, on aurait dit un marcassin comme deux gouttes d'eau, Alors pour le consoler, eh bien que ce soit de sa faute, je lui ai dit allez transmettre, viens donc, je vais t'en faire un autre. Et pourtant j'étais fatigué, mais je suis indéniable, un sportif infatigable. Il était là tout déplumé, tremblant de froid, place du marché, broyant du noir, le cou tordu, le bec ficelé, prisonnier au fond de son panier. Pauvre canard. En douce je me suis approché, je l'ai soustrait, je l'ai chouravé. C'est tout un art. Sous mon paletot je l'ai planqué, et puis je me suis estigné. Canard. Dans un chemin creux on s'est posé, je l'ai détaché puis réchauffé. D'un coup de pinard, j'ai remis les palmes à l'endroit, et je l'ai bercé au creux de mon bras. Mon pauvre canard. Je mens, tu mens, on ment tout le temps. Pas ses parents, pas ses enfants, on ment tout le temps. Fleur, juste une fleur, mais une fleur, avant que de l'accueillir, couper sa vie, il faudrait pourtant réfléchir. La nuit, quand je te dis oh les mains, tu me réponds pas les pattes, et tu t'endors, tu dors et déjà, je pense à m'enfuir. La nuit, à l'abri de ses volets clos, la nuit cultive sa jalousie. Au fond de la salle, y'a Don Quichotte qui joue tout seul à la pelote. Sur violon à califourchon, la grosse Margot se prend pour Garbeau. Sur sa banquette, le marquis de Sade répète sans cesse les mêmes salades. Tout ça vaut pas le Kama Sutra, ainsi parle Zarathustra. À chaque tournée de sablier, le père Baudelaire vient nous rappeler qu'il est l'heure de s'enivrer. Mais Edgar
Allan Poe. Puis ne parle qu'à son corbeau dans ce bistrot, là, sacré bistrot, là, ouh là là là, soyez gentils, ne chantez pas joyeux anniversaire au nom. Ouh là là là, soyez gentils, j'en ai déjà eu l'année dernière, alors c'est pas la peine d'en rajouter, hein. Parce que les anniversaires, ça se suit et ça se rassemble. Au bout d'un moment, il n'y a plus assez de place sur le gâteau pour les bougies. Parce que ça aussi, c'est bizarre, oui. Plus il y a de bougies, et plus la veuille s'obscurcit. Où sont passées mes belles boucles blondes, mes cheveux d'orge et mes anglaises? Où sont passées mes belles boucles blondes? Elles m'ont claqué, enfilé à l'anglaise, et maintenant, je suis comme la montagne, tout pelé. Ouh là là là, soyez gentils, ne chantez pas joyeux anniversaire avec moi. Ouh là là là, soyez gentils, j'en ai déjà eu l'année dernière. Le problème avec les anniversaires, c'est qu'il y a le gâteau. Et le gâteau, je peux te dire, c'est pas un cadeau. Parce que c'est en le mâchant que tu t'aperçois qu'on n'a pas tous les jours 20 ans. D'ailleurs, à ce propos, où sont passées mes divines quenottes qui me donnaient un sourire à croquer? Où sont passées mes divines quenottes? Sans dire un mot, elles se sont déchaussées pour aller manger à d'autres râteliers, bien sûr. Ouh là là là, soyez gentils. Allez, ne chantez pas joyeux anniversaire. Et maintenant, mesdames, messieurs, non, ce n'est pas de la poudre aux yeux, un numéro exceptionnel de l'explosion des étincelles. Voici, voyons, la femme canon. Elle s'avance en robe blanche, elle sourit, elle est jolie, le public déjà est ravi. Elle s'approche de l'énorme engin que son mari sort de l'écrin. Elle en caresse la culasse, le long fut pointé vers l'azur. Puis tout soudain, d'un bond d'un seul, elle se glisse dans sa gueule, un petit baiser et disparaît. Son mari met le feu aux poules, roulement de tambour. Boum! Le canon tonne comme un sourd. Telle une longue flèche blanche, elle jaillit, monte et s'élance jusqu'au plus haut du chapiteau. Et là, oh quelle merveille, sa robe se déploie en corbeille, et comme le ferait un parachute, oui dans les airs, freine sa chute. Mais brusquement, qu'est-ce qu'on entend? Ciel un sinistre craquement, sa robe se déchire et se fend. Mais heureusement, juste à l'instant où sa robe en lambeaux s'envole, son pied enfin touche le sol. Et le public, encore tout ému, s'aperçoit qu'elle est toute nue. Son petit collant de couleur chair ne peut cacher, oh non ma chère, tous les appas, tous les attraits, les charmes de son corps parfait. Alors dans le public monte un cri: elle est canon, la femme canon. Elle est canon, la femme canon. Et ainsi prend flingue, messieurs les dingues, à Saint-Domingue. Cette histoire de dingue, sonne les cloches dingues, digue donc dingue, oh, à Saint-Domingue, à Saint-Domingue, à Saint-Domingue, à Saint-Domingue. Oui, mais faudrait quand même pas oublier que pendant ce temps-là, à la Bourboule, un vieux mabouche en vient pour à la Bourboule. À Saint-Malo, un vieux salaud en pédalo, tape les grelots d'un cachalot à peine éclos. À Saint-Malo. Arcachon, un vieux cochon, mate les nichons d'un berrichon, tous mes grichons. Arcachon. Alors vous voyez bien, non,